Motorista kamioneta 20 resin ne'ebé hamoos fo'er iha diresaun estrada protokolu Comoro halo asaun greve tanba seidauk hetan pagamentu. Motorista 20 resin hamutuk ho traballadór sira organiza malu iha edifísiu administrasaun munisípiu Dili, hodi hala'o protesta hasoru governu, tanba sira kumpre ona knaar hodi hamoos lixu loroloron iha kapitál Dili, maibé fulan tolu ona seidauk hetan pagamentu husi parte relevante. Tanba ne'e motorista ho traballadór sira ne'ebé durante ne'e hala'o knaar hodi hamoos lixu iha kapitál Dili, liuliu iha área Comoro, hala'o asaun greve iha kuarta ne'e, hodi ezije governu atu halo pagamentu. Bazeia ba ko'a ami-nia osan. Durante ami servisu tinan barak ona iha saneamentu ida-ne'e hamutuk ho saneamentu. Nunka mais atu akontese buat ida-ne'e, mas ohin loron akontese duni. Tanba ne'e mak ohin loron ami mai hamutuk iha ne'e, hodi hamutuk hasoru mai iha munisípiu ne'e. Se la rezolve maka ami la servisu, entre kompañia ho governu mak bele rezolve problema ida-ne'e. Maibé, ami-nia direitu tenke fó fila mai. Fó fila atu nune'e selu, hodi nune'e ami bele hala'o ami-nia atividade ne'ebé mak iha uma loroloron. Relasiona ho situasaun ne'e, parte servisu saneamentu munisípiu Dili mós rekoñese fallansu ne'e no promete sei halo pagamentu iha tempu besik. Dalan protokolu husi Timor Plaza nian mai to'o Fatuhada. Katak loos duni, dadeer-saan ita haree lixu sei butuk hela iha estrada públiku. Tuir informasaun katak iha kolega balu, iha kareta balu ne'ebé foti lixu, sente todan, sente, bahasa dehan keberatan uitoan. Tanba durante fulan tolu ba fulan haat, sira seidauk hetan sira-nia saláriu. Entaun, ida-ne'e mós hanesan hamate sira-nia badinas tempu sira hanesan ne'e. Bainhira ita halo servisu ida, fulan-fulan ita tenke hetan osan. Maibé ho ida agora daudaun ne'e fulan haat, besik fulan lima, sira seidauk iha osan. Ne'ebé foin daudaun sira mós sisi hela mai iha munisípiu Dili katak ami, pelumenus ami-nia pagamentu ne'e halo nu'usá. Ne'ebé dehan katak pagamentu agora sei prosesu hela. Tempu besik, tempu besik, iha dezembru nia laran ne'e, osan sai. Maibé, la'ós sira-nia ko'alia, la'ós dehan osan mak dezembru de'it ne'e lae, iha kedas fulan hirak liubá, seidauk selu to'o agora. Entaun, ne'e mós prejudika ba sira-nia moris. Depois de sira mós servisu iha risku ida ne'ebé aas. Depois pagamentu ba sira tarde tan. Entaun, buat ne'e, kere ita bele dehan katak hamate sira-nia espíritu badinas ne'e, iha servisu hirak ne'e. Entaun, bele ohin sira la ra'ut la sala, ou sira la ra'ut tanba tuir informasaun dehan orsamentu mak tarde tan, entaun loron hirak, bele dehan loron hirak tanba loron boot Natál ho tinan foun ne'e, bele prejudika fo'er iha sidade. Ida-ne'e responsavel atu selu ba kareta ho kondutór, ida-ne'e responsavel kompañia sira ka, kompañia sira mak sei selu? Tuir loloos, ba traballadór ou kareta. Tuir observasaun GMN daudaun ne'e, lixu iha estrada protokolu diresaun Comoro nian kontinua nakonu iha estrada públika, hodi halo ambiente la saudavel, tanba kamioneta ne'ebé toma konta hamoos fo'er iha área refere daudaun la hamoos. Governu mós sosa ona ekipamentu modernu ba kolesaun lixu, ho orsamentu hamutuk tokon hitu, no governu mós entrega ona projetu jestaun lixu ba empreza China Harbour no empreza Pax, maibé problema lixu kontinua sai preokupasaun públiku. Abraão Amaral, GMN.